Wow, se está haciendo más fuego. Sí, creo que trajeron muchas. No, eso que trajo Edwin, el grande, es tan bueno. Aquí salimos a una caminata, salimos a acampar. Y tomamos la decisión de hacer una fogata. Así que bendiciones para todos los que les guste acampar. No, porque Este es un lago muy bonito. Solo Ya no le pongas Nexa. Ya no. Nexa. Pero después. Leira. Wow, Casi a 4 horas de Nueva York. Sí. Cerca de Canadá. que se No los motiven. pajas vos, Nexa. Se motiven a hacer punto coñazo. Nos fuimos para Canadá. lo vas a quemar el teléfono, corre. Estamos haciendo una fogata para vivir el verano y que no haya ninguna pandemia, ninguna peste, nada. Mira, creo que no tengo fuego en los pulmones.